Witamy Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest Mołdoła podłoga. Mołdoła Podłoga, a to jest nowa gra z gatunku Survival, czyli Scum, którą już od dzisiaj można testować. No i właśnie testujemy, no i pozdrawiam wszystkich na żywo i na nieżywo i dobrze. Także jeżeli chodzi o opcje, to myślę każdy się tu odnajdzie. Jest tego bardzo dużo. Ja takie... Przewaga wysokich. Zobaczymy jak to będzie działało. Dobrze, także multiplay. Szukamy sobie jakiegoś serwa. Z pingiem może nie 1000 milionów. Kurde, wcześniej był serwer fajny, to musiałem wyjść z niego. Będzie 1364 ludzi? No nie no. A ty jak sobie to wyobrażasz? Zaraz coś znajdziemy. Coś się powinno zwolnić. A spróbuję tak na przykład. Aha. A może połączy. Dobra. I tworzymy postać marzeń, moi drodzy. Wiek. Jaki wiek powinna mieć ta postać? Aha. Czyli z wiekiem się najpierw grubnie, a potem chudnie. Najmłodszy może mieć 20, a najstarszy 50. Aha, i od tego też zależą różne statystyki. Go Conon. Nie będziemy robić ulańca od razu. Najpierw zrobimy taką normalną postać. Dobra. Siła wieku. 35 lat. 36. W sile wieku. Teraz tak. Możemy tutaj sobie manipulować atrybutami. Ulaniec. Muskularny. Szczypior. Patty, co ty powiesz? Bęben może? Nie, może tak Na środku. wyśrodkować raczej, albo tak wyśrodkować, ale tak ze wskazaniem na umięśnionego. Tak, o tak. Trochę za fez. Tak, bardziej. Taki, o, taki. To wygląda dobrze. Go szczypior, bo szybszy. Panie, to nie wszystko. Dobra, head type. O matko, ale dali wybór. Każdy wygląda jakby co najmniej miał fasa jakiegoś, ten szczególnie. Dawaj, co? Nie. Ten wygląda jak ten z tego filmiku, ten z Jaszczębia piłkarz, co się tak denerwował i powiedział, że jakby się dowiedział, że ktoś mecz sprzedał, to by mu łeb upie... Tak powiedział. Dobra, ten chyba tu wygląda najnormalniej z tej bandy. Nie możemy wybrać koloru skóry i płci, póki co jeszcze. Tatuaż na czole możemy mu zrobić na przykład. Nie, raczej bez tatuażów. Dobra, no to taki niech będzie. O matko, i teraz poszczególne skille. Na przykład bieganie. To tak trzeba by wyśrodkować wszystko. Boksowanie. Na przykład tak boksowanie na podstawowe. Broń tak też na podstawowe. Maile i handguny. Co to jest con skills? A, conman to ten uciekinier, w sensie taki z więzienia. Czyli bieganie damy na takie kurde medium. Nie wiem co znaczy endurance. Albo condition właśnie. Myślałem, że chodzi o skillę uciekiniera, że bieganie. To by też miało sens. Wytrzymałość, no tak, dobra. Ale to jak to jest? To ja mogę sobie wszystko dać na ten? Nie. A, no nie. Dobra. Widzisz na górze ci się tam. Mhm. I co? Stealth. Czy ja wiem, czy stealth to będziemy się skradać? Basic raczej. Dobra. Wszystko sobie tak damy na troszkę. Jeszcze w kon możesz sobie dać. Radzić. No. To running na medium. Dobra. Siema Miras. No i taki będzie nasz kurde uciekinier Niklaus. Create. Dobra. Niklaus alias Super Steam User, podpalacz z Zagrzebu w Chorwacji. Tego nie idzie tu wybrać akurat. 180 wzrostu, 92 kg, to akurat jak ja. Siema Pawlos. Dex jeszcze miałeś. Tak? Dex i inteligencja.
inteligencja. Aha. Na dole masz te punkty. Bo Dex masz... Tutaj te styl na... Stealth? No, To na fall? no, bo innego nie możesz, nie? No wiem. Niżej. Siema Przemek, siema Wolfik. Nie, survival. Tutaj może... No, bo tam dobra. Było mało. A to jest no skill? A i tak jest no skill. Dobra. Dobra. Cyk. Zobaczymy. Nie zobaczyłeś, na co widziałeś. No, podpalacz. A, Arson. Podpalenie. Zobaczymy w ogóle jak to będzie działało. Aha, tak to będzie działało. Dobra. To spróbujmy zrobić tak, żeby się aby może połączyć do gry w ogóle. Aha. Może to dlatego, że tam ten serwer pokazywało jako pełny, a ja próbowałem się dołączyć. o 58,64. Dobra, spróbujemy tu. I co, to już mam... Nie, to bym od nowa musiał wybierać. Dobra. Niech będzie bez przesady. Niech będzie Rasista. zrandomizowany. Żeby się w ogóle pobiegać, aby w grze. No teraz rasizm. Aha. Dobra. fajna gra. To tyle, moi drodzy. Dziękuję za uwagę. No nie, musi kurde być. To czy komuś też tak wywala na czacie? No, musi się dać połączyć do jakiegoś serwa. Kontynuuj. Jedna postać na jeden serwer, no ale to nie... No, fail to connect. e, e. W recenzjach piszą, że ich wywala. O, coś już jest dłużej. Może nie wywali. O! Albo mi się komputer zawiesi. Teraz co? Będzie coś? A, dobra. Connection lost. To próbujemy dalej. No tak to jest z grami w early accessach. A ta jest wybitnie early accessowa. Aha, żeby spróbować serwer, który jest tak do połowy pełny. Albo może taki. Spróbujemy. Dobra, randomize. No ale któryś serwer musi zaskoczyć, skoro ludzie grają. Spokojnie, dojdziemy do tego. Na YouTubie zawsze se można przewinąć. O. Moi drodzy, jest. Jesteśmy. Jak gra działa? No działa spoko. Nie wiem ile mam klatków, ale 60 powinno być. Dobra. I teraz tak. Patrzcie. Co tą grę wyróżnia od innych? Że mogę na przykład przeszukiwać ziemię w poszukiwaniu ze skałami. I że mamy od zajebania statystyk. Patrzcie, tu kalorie, tu proteiny, węgle, tłuszcz. Fiber to jest nawet, nie wiem co to jest fiber. Woda, cukier, jakiś inny tłuszcz, sodium, poziomy witamin, minerały, trawienie, błonnik. Tutaj mamy tętno, ciśnienie, to SP02, to nie wiem co to jest nawet. Tutaj mamy coś z płuc, jakiś wskaźnik, temperatura ciała. Tutaj, no kurde, to jest... W życiu, dosłownie w życiu nie widziałem w grze więcej statystyk niż tutaj. Natlenienie organizmu, no. Ta gra to jest dosłownie idealna gra dla chodakowskiej. Mokry sen dietetyka. Mamy crafting. No dobra, no. Tlen we krwi. Dobra, przeszukujemy action. Nie mogę ciąć, bo nie mam czym. Dobra.
Można leżeć? Można. Siema zadyma. Mogę się Hejka. czołgać. Mogę przeszukiwać ziemię w poszukiwaniu kamyków. Mogę, dobra, chcę wstać. Grafika, no, na tych wysokich ustawieniach jest bardzo ładna. Można by jeszcze wyższe uwalić, ale po co? Ej, a czemu teraz mi nie chce biegać na przykład? Tu możemy się tak odwracać. Walnij kupę. A turlać się chyba nie da. Nie da się turlać. Kółkiem myszy. Aha! A, czyli jak w metro, jak w Tarkowie trochę. Dobra. I teraz co? Tu możemy craftingować. Stone. Uuu! Stodoła. Alo, weź się nie fochaj kapapra. Dzięki Stodoła za suba. Dobra, czekajcie. Kamień. Can be used with... No, czyli nie mogę tego skraftować sobie jeszcze póki co. Mogę jakieś dzidy, nie dzidy. No nie mogę, brakuje mi, ale gdzie... Skąd wiedzieć, czego mi brakuje? Że kamienia? Nie no. Może być... Aha, no tak, nie mam nic w inwentory. Czyli nie mam kamienia. To muszę szukać. Przeszukiwać ziemię w poszukiwaniu kamieni. Dobra. Nie będziemy, kurde, się bawić w kamienie. Z grubej rury jedziemy, czyli tak. Mapa. Jest mapa. Tylko że na tej mapie... Nie mam je. A są jakiś kompas czy coś? Patty, co ty powiesz? Czy ta ilość statystyk cię przytłacza? A za bardzo. Mi by się odechciało w to grać. W progu B4? A, jestem, faktycznie. Dzięki, rozkurwiator. Ta strzałka ma taki kolor, że jest ledwo widoczna. Dobra, gdzie tu jest jakieś miasto? Tam chyba właśnie. No to dobra, to idziemy. O ile dojdziemy, o ile postać nie padnie z głodu, pragnienia, choroby, zarazków, braku kupy. Nie no, póki co życie 100, stamina 100, energia 100, nawodnienie 100. No dobra, obejrzymy. Ło, ale daleko skacze. W każdym razie, jak ktoś lubi gry, gdzie jest dużo gdzie jest dużo statystyk, to lepszej chyba nie ma. To jest, tak, to jest jak życie. Ta gra jest realistyczniejsza od życia. Ja w życiu się na przykład nie martwię aż tak o poziom witamin w organizmie i tak dalej. A może powinienem. Czy tu się chudnie? Chyba tak. Kamień. Mogę komuś teraz walnąć... Mogę się zasłonić kamieniem, albo komuś walnąć kamieniem. Football Managera. Tu chyba jest więcej statystyk jak w Football Managerze. Piwo ma dużo witamin. Dobrze. Czy mogę rzucić kamieniem? Chyba nie mogę rzucić. Myślałem, że coś słyszałem. Jakieś dzikie zwierzę czy coś. Dobra, nie mogę już sobie skraftować tego może. Zrób nóż z kamieni, no dobrze, ale no nie mogę go zrobić w dalszym ciągu. Czy jak ja to mam? Co to?
Dobra, czekajcie, jak ten crafting działa? No bo miałem kamień, a nie mogę wykraftować dalej. Obserwują mnie. Orbit. No, on jest orbitem. Czemu nie mogę tego kraftować? No przecież dałem kamienia. Czy kwiatuszka idzie podnieść? Nie. Daj kamienia. Dobra, lećmy w kierunku tego miasta. To czas lutować jakąś giwerę, a nie się kurde bawić w te... Ja na przykład patyka mogę wziąć czy coś? Nie mogę ściąć drzewa, bo nie mam czym. Ach. Postać musi być wysportowana. Patrzcie. Ale ścięło. Mało intuicyjna, no. Trochę tak. Troszkę tak. I tu co? Powinno być... Jest miasto, dobra. Jest miasto. Jak w tej reklamie z twardochem. Miasto. Brudne. Zakurzone. Uciekam od niego, żeby do niego wrócić i się nim upajać. Dobra, stamina generalnie spadła na pysk. Przycupnymy. Znaczy myślę, że przez te statystyki i tak, że to wygląda na takie skomplikowane, to dużo graczy, którzy lubią tego typu gry, mogą się zrazić, że tak powiem. A ja myślę, że jak najbardziej warto temu dać szansę. Dobra, stamina, wróć. Huszt. Patrzcie, sport. Huszt. A, okej. I teraz tak, lutujemy. Sraczu nic. On sapie. No kurde, niech se posapie. Nic. Tu nic. A można biegać w kuckach? Nie. Karton. Piece of rubber. No bierz. Kawałek gumy znalazłem. Nice. Mogę otworzyć okno? Aha. Okej. Wymienisz jeszcze? No. Dać ci wina? Mhm. Jakąś puszkę znaleźliśmy. A broni żadnej. O. O. Waste bag. Gdzie ja sobie mam tego waste baga założyć? On jest fajny. No na nogi powinno się dać założyć. Czy gdzieś? Głupie, nie mogę. Na B mówię? Halo? Prawym. Prawym.
Equip. Aha, okej. Dobra. Teraz nie będziesz miał placu. Spoko, spoko. Nożyczki i bubbles. Siema kokainowy. Siema Costello. Helpa. Taki sam czajnik mam. A możesz pozwać twórców. Są nożyczki. A czy nożyczki można... Można dać do ręki? No, niby można, ale nie używa ich tak naprawdę. A nie, ma je w ręce chyba. Ma? Nie, nie ma. Możesz ciuchy pociąć. Wow. Miałem nadzieję, że wejdę do sracza, a tu będzie karabin na przykład. Jednak nie. Koleś już zlutował, mówisz? Może coś tu zostawił, jakąś bazukę. Co w lodóweczce? Jakieś nasiona? No, hazelnuts. No to te orzechy. A, Zjem. Dobra. Teraz tak. O, dżinsy. Dużo mają większą pojemność. Dobra, słuchajcie. Jak się... Prymazort orzechy. Zdałem dziś poprawkę, mam skończoną drugą szkołę. O, to gratuluję. Potnij stare ubrania. A czekaj, a to są witaminy jakieś. Cut hejka. into racks, o. Siema error. Ale tnie, ale tnie. Ojej, ale tnie. I pociął. I teraz mamy szmaty. No i cool story. Jeszcze jedna. A tu nie ma, jest kamera pierwszoosobowa czy coś? Nie, chyba nie ma. Dobra. I teraz tak, bardzo ważne, gdzie się robi kupę? Muszę wiedzieć, gdzie się robi kupę i siku, bo póki co to jest jeden z najbardziej rewolucyjnych feature'ów w tej grze. Wszędzie. Znaczy, ale jak się robi? Na jakim knefliku? Żeby się skupczyć. Kupę trzymaj tab. Okej, to zaraz spróbujemy zrobić. Na drodze. Nawalę na strychu. O, jakieś kisty. Nichts. Nichts. Gunpowder. O, to się może... A, nie mam już miejsca. A nie, wziął. To czemu nie szło wcześniej? Lol. A pierwsza osoba wciśnij Enter. O, faktycznie. Bluzę sobie załóż. A mam bluzę jakąś? Gdzie mam bluzę? Wal kupę. No zara. O. Tracksuit. No i elegancko. Dobra. To możemy... A nie, bo to... Aha, bo on ma... A, bo widzicie, mam bluzę na koszulkę. Realistycznie wszystko. I jestem teraz kamuflażowy. Co to? Chleb. Dobra. A czy gierka działa, powiem wam, akurat spoko. Po tym jak Bonkol miał te problemy, to myślałem, że będą jakieś mega. A tu nawet na wysokich detalach z nagrywaniem, ze streamowaniem całkiem nie najgorzej. Co tam w hasiach? Aha, można linę z tego zrobić. No dobra, weźmiemy. Zestaw kibica.
badewana. Nie idzie się okąpać. Dobra. Idziemy robić kupę. Była łazienka, a ja nawalę na środku drogi. Uwaga. Toilet. Kupa. To jest to. To jest now... Na to czekałem. 15 lat grania w gry. Powoli! Zawąchał palucha. I powiem wam, i to na to właśnie czekaliśmy. To jest prawdziwa nowa generacja. A nie tam jakieś podniecanie się RTX-ami, że się odbija światło w szybie w Battlefieldzie. To jest kurde Kupalution Levolution. RTX-on. To jest to. Ej, a mogę na przykład 2 koszulki założyć? Nie mogę. Szkoda. Jak przez spodnie? No nie wiem, to jest jeszcze takie niedopracowane. To potniemy to na szmaty. Dobra, a teraz tak. Sytuacja, która się zdarzyła wielu postaciom. Szczególnie po imprezach różnych. Nie, czekaj. Toilet. Ale nie chcę toilet. A nie, bo to jest to też. Coś. Ja też kiedyś nie trafiłem. Dobra. To teraz jeszcze się wyszczać do kosza na pranie. Jezu, nie trafiłem. A jest fujara? Dobra, ciężko powiedzieć. Oto bilecik. No i tak, moi drodzy, no. Na razie... A, głodny jestem. No to mamy coś tu do jedzenia chyba. Tropical fruit. A czemu nie mogę tego zjeść? No jest. Oto cały gameplay. A, plecak sobie zrobić. Ale jak ten plecak mam sobie zrobić? Bo ja tu nie ogarniam tego craftingu. Improvised backpack. No niestety brakuje mi szmaty jeszcze. To ile ich trzeba mieć? Ja ich mam dużo już. Chyba, że ja tu tego nie rozumiem. Jak to działa? Ua. Courier backpack? Gdzie jest courier backpack? Pierwszy rząd po prawej. Pierwszy rząd. No gdzie? No. A to. A tego też nie mogę zrobić. Kurde, ja tego nie czaję. Co, Nie gdzie tego Vicinity Inventory? Że mi brakuje szmat, ale wziąłem ich pełno przecież. A je trzeba poprzeciągać, ale gdzie? Że... Nie wiem. Brak sznurka, a o to chodzi, no, że nie mam piły i nie mam liny. A linę zaś można zrobić z, kurde... Ale jaką linę?
No tu mogę z Rack Stripes zrobić linę. Dobra, i tak trzeba piłę znaleźć. Może się można znaleźć plecak? Chyba można. Pogrzebiemy w hasiach. O proszę, MMA Gloves. Equip. Lime Soda. Taśma, nie mam gdzie tego brać pomału. To se kurde pij wszystko. 2 litry. Pij! Ale będzie pił długo. Kibic Lechi. Znowu będzie szczał. Ale nos ma jak ten. 20 metrów kwadratowych. Nie no, bez przesady. Aż taki nie. Pij, pij. Ranga. Nobody. Fajna ranga. A on generalnie jak w tym przysłowiu. Za kołnierz wylewa. Totalnie za kołnierz wylewa. Dobra. Mogę tą flachą komuś ciulnąć teraz nawet. Nie no, ja bym ją wywalił generalnie. Dobra, i mogę już ten, MMA. Dzięki grubszy za follow. Aha, kabel 1 metr. Mi się kończy pomału plac. Szmaty. No, aha, mogę do rąk tylko wziąć. Nie mam już miejsca. Artur Szpilka uwięziony w grze. Jak poziom witamin, płynów, tlenu i w ogóle. A co on jest? Chory kurde obłożnie? Tętno 60, 110/70 ciśnienie, to kurde superanckie. Średnio. Średnio tak. Ogólnie to średnio. O, tokarka. Dobra. O, sracz. Tu jest niby ze mną, jeszcze tam było ile? Z 50 graczy, nie? Przeszło. Ciekawe, czy oni też latają i srają i szczają. I nie stać ich zrobić se plecak najmniejszy. Ja właśnie, takie gry mają ten taki... Ja często nie dochodziłem do wykraftowania podstawowych rzeczy i już mi się odechciewało grać potem. Najlepiej to by było na przykład znaleźć jakieś zwłoki i żeby przy nich leżał cały sprzęt. To by było... to by było idealnie. A ja myślałem, powiem wam, że Tarkov jest taki rozbudowany i realistyczny. A tu to jest posunięte już do granic możliwości. No oczywiście też na pewno zmienia się dzień-noc. Nie wiem jak tam pogoda, czy jest zmienna. 2 ciała w bazie wojskowej. Baza wojskowa. To my tam chcemy iść. To jest to. Shot pants. Ale to one będą miały mniej udźwigu niż te moje. Pewnie. Pokaż jak będzie wyglądał. Czekaj. Gdzie one są teraz, te spodnie? Wziąłeś ich. Ołowiana płytka. W bazie rosną mchy. Jakie mchy? No nie ma teraz tych spodni, nie wiem. To majtki pod spodnie. No bo nie mam ich nigdzie. A tu też już tak jakby nie leżą.
No nie wiem. Dobra. K jest baza. Bo wy wiecie na pewno. Tam są jakieś zabudowania duże w środku B3 kwadratu. Jeszcze po hasiokach. A to już nie mogę nic brać niestety. A nie na B1 to chyba jest to. No. Tak mi się wydaje. Takie duże. Dobra, no spróbujemy tam dojść. Nie wiem, nie obiecuję. A jak tu jest? Są pojazdy? Nie ma pojazdów chyba. Przynajmniej nic nie słyszałem, żeby były. Duże humanoidalne roboty. Nóż z 2 dużych kamieni. No nie mogę. Stone knife? No ale nie mogę. Jest na czerwono. Chyba, że to jest jakość? Nie wiem. Jakoś. Nie mogę zrobić nic. Na wszystko mi coś brakuje. O, na to już w ogóle. Ale co, nie mam kamieni? Serio? A miałem kamienie chyba. No czekaj, no tu są kamienie. O. Jeden kamień. A, bo nie ma miejsca na te kamienie. OMG. Dobra, to wywalę coś, nie wiem, ten kabel wywalę. I gunpowder i ten piece of rubber też. Daj kamienia. Jeden masz w ręce. Jeden. Masz już 2. Nie musisz ich brać, mogą być w pobliżu. Aha. O. Wow. Siema szczep. Siema. Wow. A nie zapisałeś suba. Wiem. I teraz mam nóż. Yeah. I mogę atakować nożem. Super. Mamy już nóż. Woohoo! Co za rację spożywaliśmy? A będzie na YouTubie, obejrzysz. Teraz mnie powinien snajper zastrzelić. Bledzio, to cię czeka. Dobrze, że tak szybko biega. Powyrzucaj sobie rzeczy na ten podręczny ekwipunek, może ci się w EQ miejsce zwolni. Tnij krzaki. O ja. Panie. To jest gra do ludzi z anielską cierpliwością. Chudol. Umięśnion. Taki normalny. A co trzeba na szpir? Gdzie jest jakiś... Hello? Hello? Halo? Hey, mate. Hi. Oh, what's up, man? Just looking for some weapon. Weapons. Do you have something useful? Spierdalamy. Odejdź! Lipialo. Odejdź ode mnie! Help me! On co? Help, I'm bleeding. Ej, może by go zajebać. Zlagowany jakiś.
You are a bad person. Fuck you. Hey, you're bleeding, man. Come on, I have Rex. Come here, man. I'm gonna heal you up. I'm gonna patch you up. Sorry, man. Come on. Zajebał mi z siekiery. No zgubić go będzie ciężko. Weź mu najeb tym nożykiem, kamyczkiem. Kurwa. Nie sprintuj Don Topper. No to przecież typ mnie zajebczy, no. Jest po prawej. Wspaniała gra w chowanego Bożego. Patrzcie jaki motion blur się na trawce robi. OMG. This is amazing. Czekajcie, a... Aha, myślałem, że jest głośność gdzieś tego gadki, bo go tak było krótko, cicho słychać. Dobra, załóżmy, że poszedł. I dobrze idziemy? Dobrze, zahaczymy jeszcze tu może o te. Aha, miałem se robić te. Miałem se patyki robić. Na dzidę. Nie, graficznie? Nie no, Spoko. grafika jest spoko. Znaczy no jakby tam na najniższych detalach to tak trochę jak Warzy wygląda, ale tak to całkiem okej jest. Jest bardzo dużo szczegółów w otoczeniu. I jest dużo takich różnych efektów bardzo zaawansowanych, których większość ludzi nawet nie zauważy. Nie możesz czegoś zrobić? No patrzę, właśnie szukam jakiejś włóczni. Hammer. Spear. Gdzie jest jakiś improvised stone spear? Co mi brakuje? Kamień. Przecież mam w ręce. To o co chodzi? Alina? A czekaj, co to jest? To co? Improvised wooden spear. O, no to robimy. Dobra. Gdzie to do rączek dać? O! 2, 3 na plecy. Dobra, kurwa. A jak zrobić sobie na przykład ten... A co ja wywaliłem ten... A nie, tutaj. Żeby on też był... Aha, na przykład tutaj. A, dobra, czaję. I teraz cyk, kamyczek. Cyk. Dobra. Nie wiem, czy mi się 2 zrobiły. O, pod górkę już nie umie wbiegnąć tak szybko. Tu są jakieś domy. To mi się też z Rastem kojarzy. To jest taki... Trochę jak piekara. Trochę jak w piekarach, no.
Trochę taki Rust, trochę takie Infestation, trochę takie wszystko. Ale te statystyki to kurwa już jest przegięcie pały, serio. Jak tam mój metabolizm? No tak średnio bym powiedział. Z płucami coś mam nie tak, płuca mam nie do... Nie, dobra, już Myślę, że wraca do... odpocząć. A, to ze zmęczenia. Tętno mi spada. Dobrze. O! Wow. Wow. Szkoda, się nie da rzucić tym. Nawet jak trawy? Przedstawisz? Mogę się zasłonić. A. Sprawdź, czy w trakcie kupy zmienia się tętno. Nie, ileż można... Dobra, nie możemy tej gry ograniczyć do robienia kupy. Znaczy, w sumie to możemy. A kiedy tu w ogóle trzeba robić kupę? Za punkty fame'u może brać w eventach. No dobra, to zanim do tego dojdzie, to dużo wody upłynie w Odrze. I w Nysie Łużyckiej oczywiście. Jest statyka colon volume. Ale to co to jest? To jest coś od tego. No od dupska, nie? Od srania. Czy serwery już się nie lagują? No ja wszedłem bez większego Jak to napisał, kurde, Kamel, to mi coś ścięło. A, pełność jelita grubego. A no tak. Survival Igoras. To jest survival, no tak, survival. Raz dla dietetyków. Gdzie są te zabudowania? Tu, a są. Fabryka jakaś. Dobra, niech trochę dychnie. Uważaj na mech. Ale o co ci chodzi z mchem? Meki, A. mechy. No to kurde, trzeba było uważać na mecha napisać, a nie uważaj na mech. Ale to jest typ? Czy to jest Nie, jakiś... roboty. No to Trzy, nice. powiedziałam. 4. Jak tylko mnie zobaczą, zabijają. No to trzeba ogółem się postarać, żeby mnie nie zobaczyli. Ale nie słyszą, nie? Czy musi się skradać? Jak miło w prawdziwości tyle statystyk. Leave this area immediately. O shit, Patty. Dzida mówię. Prisoner, leave this area immediately. Dawaj go kijem. Kamykiem go rzucę. No sikaj na niego. Ej, może jak na niego nasikam, to zwarcia dostanie. Nie no, to tu wejście to mi trochę nic nie dało. A wyżej możesz jeszcze wyjść. Nie no, nie mogę. Możesz. Gdzie mogę? Z lewej. A, mogę. Powiem wam, specyficzna się ta gra mocno wydaje. Mechów to się tu nie spodziewałem. Prisoner, leave this area immediately. Bo co? Target engaged. O kur...
Jezus, jak się zlękłam. Dobrze, że kupę niedawno robił, dokładnie. Ej. Jakby ktoś broń ładował. Nie, to się jakiś dźwięk zbagował chyba. A kamera zdjęcia robi. A, myślałem, że ktoś shotguna doładowuje. Ale tak szybko raczej. Prisoner, leave this area immediately. Target engaged. Wal się. Na ryj. To ostatnie słowo co mówi, to jak? I... Immediately. Co to znaczy? Natychmiast. Aha. Dobra, spróbujemy zrobić taki motyw, patrzcie. Pa, pa. Żyja! Cicho. Noga złamana, ale oprócz tego jak nowy. Wow, Mikołaj. Wow. Czekajcie. Co tu jest? Ninja. Wszystko jest dobrze. Temperatura ciała w normie. Tętno dobre, ciśnienie ja bym chciał mieć. Ja bym chciał mieć takie ciśnienie, powiem wam. Dobra, no i co? No i noga boli, no. Noga boli, aj. Zrób sobie z patyka. Spatyka Szynę. nogę. Szynę, no. No i co? Tu kurde są jakieś już fajne rzeczy. I teraz tu kałacha powinienem znaleźć. I zbroję. Plecak najlepiej. No, plecak by się przydał. O. O. Idź stąd. Życie ci spada. Byłeś przed chwilą 34. Cholera. Jak zamknąć drzwi? A, da się, ale trzeba tak... Jezu, ta gra w ogóle to jest takie nowe, ja w takie gry nie grałem wcześniej. Że tu się... Ło, pistola. Że tu się drzwi zamyka, że co w ogóle, że jak? Krwawiasz się. No wiem, no ale co mam zrobić, no? Bandaża. No ale jak bandaża? Nie wiem jak się bandaża robi. Czemu on to wywala? To jak tu się co tu się w ogóle? Nie wiem, nie czaję. Bo nie masz palcu na sobie. Co? Plec. Placu. Że miejsca. Ale to, że nie mam miejsca, to co, on nie może przycelować? Noże może sobie być bandaże z koszulek czy spodni. No dobra, ale no jak? Z tego mogę sobie zrobić, czy co? Cut into... Patch wounds, o! A kurwa, to chyba trochę za późno. Ale ty brewinku. A może rację znajdziesz? I co, za tego, zatentegowane? Ja, może racja żywnościowa będzie, no. O! Taktyczne rękawice. To ekwipujemy. Spada mi dalej HP? O, 26. No bo już nie mogę. Patch wounds. Dobra, po co ja tak pisać mam? jest 26. No. Teraz 27, no O. to się... Wow, będę żył jeszcze chwilę. Siema trejek. Siema. Trzeba syropek. Syropek, zaś pistola.
Ale on tego kurde... Dobra. Czekajcie, wydupię to. Aha, nie mogę tego tu dać. Buduj. Nie możesz bandażować i trzymać pistolet w ręce. No ale... Zara. Gdzie on go dał? Holster? Gdzie jest holster? Holster tu jest. No dobra, ale gdzie jest pistolet? Naciśnij jeszcze raz na skrzynię. Co i... No do ręki. No i co, i mogę strzelać? I dzidę zamień A. teraz. Dobra. Wow. A mogę do oka jakoś przymierzyć? Nie. Czas za bębny wojenne? To nie bębny, to ni bębeny. Tak, nie mam naboi do tego. What? Okej. A, przez okno mnie robot zabił. Fajnie. O, Dobra. Ja tutaj kończę odcinek na YouTube'a. Cóż można o tej grze powiedzieć? Minie na pewno dużo czasu. Nie wiem, czy ja przetrwam tą próbę czasu, zanim ja się ogarnę tutaj w tym, jak w to w ogóle grać i jak tutaj żyć. W każdym razie było to ciekawe doświadczenie. To dziękujemy za uwagę, zostawcie nam łapkę w górę, wpadajcie na streamy i oczywiście podzielcie się swoją opinią na temat tej, no, specyficznej mocno produkcji. Także do zobaczenia.